Comisiún na Scrúdaithe Stáit, Scrúdú na Hartaiste Méireachta, 2012. Gaeilge, Gná leibhéal agus ard leibhéal. Tuas tuiscint, tríal pumplach. Maire an tríal seo tuairim is 20 nóiméad. Tá 3 chuid sa tríal, chuid A, chuid B agus chuid C. Tá na teoiricha agus na ceisteanna a raibhann le gach ceann de na 3 chuid sin chlómhhuilte ar de scrúd fápéir. Chuid A. Léann is go cuaireamach ar de scrúd fápéir na teoiricha agus na ceisteanna a raibhann le chuid A. Is é Mícheál Ó Muircheartaigh, is é Mícheál Ó Muircheartaigh, is é Mícheál Ó Muircheartaigh, an tráchtar a spórt, an Gaeilgeoir agus an Círiacht Páiliúil a chuidigh tús leis an Oíche Eolais. Seo fógrach ó Chumann Ailse na Héireann. Seo fógrach ó Chumann Ailse na Héireann. Beidh siúlóid orthu áireachtáil ag Chumann Ailse na Héireann. Sinna Eolais le fáil ag www.dawsóid.ie nó ó Evelyn ag a 987 a 27 a 29 a 29 a 8. Chuid B. Léann is go cuaireamach ar de scrúd fápéir na teoiricha agus na ceisteanna a raibhann le chuid B. Córa a hain. Caró tú ag an jeú seachtainne a híle. Lína ar cúpla úr ach ní bhfuair mé freigra arbí, ní bhfuair mé freigra arbí, ní bhfuair mé freigra arbí. Bhí mé ceolchairm oxygen a mala foinse, a mala foinse. Hem go mór an éad leat faoi sin a híle. Rinne mé héin dhéarart ar hicéide éil ach ní ro foiil ar cheann ar ór na ar airigid. Ar ór na ar airigid. Ar ór na ar airigid. Tá tú rá dhéanach é a bhóchail, a bhóchail, a bhóchail. Córa a dó. Chuann sé úntas ar na bhaire, an méid ar sí a thar fáilde a ggóirí. Se Owen, tá lándaíomh ann do dhaoine óga ceart go leor. Agus trúr nach bhfuil ceann amháin fiú i mbeidh. Bhíodh an tábhar leabh seanachachta atá i gcuid as na téacsleabhar faoi láthair. Bhíodh an tábhar leabh seanachachta atá i gcuid as na téacsleabhar faoi láthair. Well. Chuid C. Léann is go cuaireamach ar de scrúd fápéir na teoiricha agus na ceisteanna a raibhann le chuid C. Píosa a hain. Oscaíodh siopa nua, darí ag de dhéanthús Ghaeltacht Conamara. Píosa a dó. Sa bhíon 2000 chuirú scéim scoláireachtaí cónaithe ar bun do bheith bliain Gaeilge a golaiste na hallscoile Baile Clia. Bhí láistín siad an aisce ar foiil ag na mic bliain ar an campus. Bhí sé mar bhuilgus ar na mic bliain a roghnaíodh imeachtaí seach curriculum trí Gaeilge a chur ar siúl sa cholaiste. Chomaid le seachtain na Gaeilge a aigrú. Sin deire na tríalach. Slán.